Arrivederci und schön, dass du wieder da seid bei Banished. Da, wo wir uns jetzt halt 80, 90 Prozent von unsere Leute einfach mal verrecken haben lassen wahrscheinlich. Ja, einfach dumm. Ja, was wollt mer jetzt mache? Ich weiß schon wieder gar nimmer. Ich mach jetzt erstmal da wieder die Handwerksdings-Scheiße auf, weil ich es natürlich wieder zugemacht hab. Wie wär das also zu erwarten gewesen? Ah ja, das war. Das war ja. Hä, was ist denn da los? Hä? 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 Bin ich jetzt blöd? Da war ich doch schon weiter. Hab ich doch vielleicht, hä? Vielleicht die falsche geladen? Hä? Jetzt tun wir mal. Hä? Lad ich mal den? Ja, das ist mir jetzt wurscht, weil der andere ist sowieso der. Hä? Soweit ich weiß, war da schon was dort. Da war schon mehr dort, da war schon bei Ding. Warte. Hä? Hat sie's nicht gespeichert oder was? Bin ich jetzt blöd? Bin ich irgendwie blöd oder so? Ja, dann jetzt lad mer den anderen nochmal. Ich hoffe, dass ich einfach den jetzt geladen hab vorher grad und nicht den. Das war jetzt, hä? Ich verstehe das nicht. Hä? Hä? Ich hab das doch extra. Das ist passiert, das ist passiert, bla, bla, bla. Hä? Ich glaub, ich bin ein bissel doof. Wir haben doch viel weniger Leute gehabt. Wieso hat sie's nicht gespeichert? Hä? Entweder das oder ich hab nicht gespeichert. Das kann natürlich auch sein. Ich glaub, das haben wir weg gehabt. Das haben wir nimmer, glaub ich, gehabt. Okay, das können wir auf alle Fälle machen. Dann machen wir das mit, ja. So. Okay, machen wir Brücke und das als Prio. Dann müsste das schon passen. Auch unsere Handwerker wieder hier. So. Ja, ah ja. Ja, genau das hab ich mir gedacht. Hä? Aber warum? Hä? Ich check's nicht. Warum ist es denn nicht so? Hä? Ja, wir haben 250 Holz drinnen. Stimmt. Da hab ich nämlich 100 oder so wieder reingetan ins Lager. Hä? Ich check das nicht. Ich glaub, ich hab nicht gespeichert letztes Mal. Aber der Autosave hat auch nicht gespeichert. Lustigerweise. Jetzt lass mer die da mal werken und dann sehen wir's schon so. Feld. Was geht uns aus? Feuerholz geht uns aus, wie immer. Der arbeitet nicht. Ah, wir haben kein Kloß. Ah. Lustigerweise. Irgendwie hab ich das Gefühl, da ist grad irgendwie alles verbuggt. Jetzt mal kurz Pause machen. Ich hab jetzt eine Frage. Soll mer neu anfangen? Ich hab das Gefühl, dass da irgendwie grad was, dass das grad nicht so läuft. Auch wenn ich jetzt wieder weitermach, so, ich glaub, das wird echt eine zage Geschichte. Okay, aber ich schau jetzt mal, vielleicht, ich entscheid das jetzt mal bis morgen. Und morgen sag ich's euch dann, oder mal sehen, was halt dann morgen, wie's ausschaut. Je nachdem. Ich hoff, das Ding, also, ich hab, glaub ich, in der letzten Folge schon gesagt, ich hoff eigentlich eh so insgeheim, dass wir verrecken. Weil es war so der erste Fail dann, wo du gemerkt hast, so, ah ja, das hätt ich so mache kenne, das hätt ich so mache kenne, das hätt ich so mache kenne. War wahrscheinlich einfacher gange, weil das interessiert's bis heit immer noch net. Is mir aufgefallen. Und das find ich halt einfach irgendwie schad. Wenn's das, was da sind, einfach nicht interessiert. Da, wo sonst alles abgeht. First hab ich nämlich auch wieder eingeteilt gehabt. Das ist ganz lustig. Frühherbst. Wir sollten das nochmal alles schon abernten, oder? So, okay, schon. Sagst du, wenn jetzt dann schon Schneien anfängt, dann rast ich aus, ey. Aber ich glaub, ich hab bloß zwei Fail gehabt, soweit ich das noch weiß. Ich hab echt nicht gespeichert gestern. Hä? Warum denn nicht? Ich hab echt nicht gespeichert. Ach, ich glaub, ich wollt speichern und dann bin ich einfach ausgegangen. Irgendwie so kann's gewesen sein. Oh, da haben wir eigentlich schon wieder übelst weit weg gehabt. Eigentlich sollt ich ja bloß das Feldl abernten. Aber selbst das is ja net schwer. Aber net so viel. Weil der Schnee da is. Is ja klar. Okay. Der is capped mit 90, is eigentlich eh schon zwei. Wie viel kann man jetzt? 20 machen. Wieder das 30er Limit. Wie anfangs. Okay. So, der ist der. Was denn die da? Klar, du hast ja bloß e Arbeit, aber is ja wurscht. Untätig. Die sind alle drei fucking untätig. Meine Güte. So wird das nie was. Never. Also, ich glaub, dass das keinen Sinn mehr da hat. Aber ich bin jetzt grad so negativ eingestellt. Vielleicht ist es bloß, weil ich mich bin. Also entweder spiel ich morgen nochmal e Runde da drin oder ich fang gleich an, weil ich hab keine Ahnung. Also eventuell warte ich mal auf Feedback, was zurzeit eigentlich eh gar nix kommt. Da, kein Holz, bla. Jetzt geht's da hin, jetzt haben wir kein Holz mehr. Das ist, glaub ich, noch schlimmer als wie letztes Mal jetzt halt. Spätwinter, ja. Dann das capped, der ist nie capped, da haben wir einfach kein Holz mehr. Dann hab ich da angefangen, Holz auszuziehen und da haben wir 100 Holz ausgezogen gehabt, dass wir wieder Holz haben. Das weiß ich auch noch. Nur, dass wir Feuerholz machen können. So. Der Schwäche beim Höhleneinsturz. Ah, cool. Also die Bergarbeiter tun eigentlich immer die coolsten, weil die wenigstens irgendwie, ah, ist bei einem Schachteinsturz gestorben, bla bla bla. Das find ich am allercoolsten da. So. Jetzt komm schon. Hä? Was ist denn das jetzt? Arbeit, ah, stimmt. So. Jetzt wollt ich. Ach, da war das da. Genau. Sodala. Sodala, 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 sodala. Fahr das auch nicht so. So, und zwei, die sind fast aufgebraucht. Ich hab keine Ahnung, hey. Grad lauft's einfach net so, wie ich's gern mächt. Der escaped. Das is, also seit die, das, ich wart eigentlich nur, dass ich Schafe krieg. Aber der Farnhelm, der mag uns einfach net. Sagen wir's mal so. Da han überall aa die Häuser. Das is bewohnt, das is bewohnt, das is bewohnt. Das is bewohnt, das is bewohnt, das, das, das. Aber halt minimal bewohnt. Das is ja das. So. So. Was passiert jetzt? Jetzt lass mal ein bissel hielaufen. Wow. Ja, echt, heit. Durch die, mal kurz einen Schluck trinken. Bis gleich. So. Schau mal, was hat der? Toll. Kartoffelsamen, 2500 brauch ich net unbedingt jetzt. Ja, so, oder? Oh, meine Augen, hey, ich weiß nicht, was mit meine Augen los ist. Ich glaub, irgendwie übermüdet oder so. So, jetzt komm schon. Wie kannst einfach alles in die scheiß Körbe tun? Ich versteh das net. Derzeit einfach immer wieder Körbe machen zu Kürbissen. Nein, ich muss die ganze Zeit die Scheiße hin und her tragen. Das ist, Mann, nee. Das ist halt echt scheiße, ganz ehrlich. Hallo? So. Oh, hey. Ich glaub, ich schlaf dann ein mit dem Ding. Der ist jetzt nur Amerika oder so. Ach, was red ich denn da? Ich weiß gar nicht. Echt, heit. Ich hab schon wieder so einen Kasp zum. Boah, mei, das geht auch schon wieder nicht. Ach, das geht auch gar nicht. Ich bin schon wieder, mei, ich bin schon wieder ganz am anderen Spiel. Ah. Boah. Da hab ich jetzt zwei Leit. Braucht man unbedingt, Kräutersammler braucht man mindestens. Ich hab net unbedingt meine beste Karten. Aber Oder ich schlof uns jetzt noch Wecker. Kimmt schon. Dann mach ich noch das weg. Net das, das wollt ich net. Gehn mer nach unten, da haben mer. So, wir haben jetzt so den Schotter, den Dings da. Boah, hier meine Augen. Weiß ich, was halt mit meine Augen los is. Hey, wieso is denn da angehalten? Okay. So, jetzt halt. Wow. Hallo. Hallo? Ja, bei mir spackt alles. Ja, dann is wieder reconnected, so. Internet, da kann ich nix machen. Eigentlich wollt ich auf Füllen drücken, aber will anscheinend nix. Ah, so, okay, schon. No, nee, ich schlof mir da erst wieder, dass ich spiel, oder? Ja, wo bin ich denn überhaupt? Okay, mir haben jetzt drüber. Okay. Ja, irgendwie, ich bin grad so neben der Spur. Können wir mal, Fische. Jawohl. So. Also, da geht's auf alle Fälle weitermachen. Mal schauen, ob's bei der Staffel bleibt oder net. Wünsch euch noch en schönen Tag oder Mittag oder wann auch immer. Also, habe die Ehre.